Nagdinong party duha ang motorsiklo iti present National Highway sa Kupente Governor Ortega Street, Barangay 3, Ciudad de San Fernando, La Union. Basta rit investigasyon, ti City of San Fernando Police Station, nagbig ti driver ti Honda EDV nga anti-plate number 504 PJX ani Joseph Gilbert Barra agtawan ti Siyam awan na nasawa ken resident ti Barangay 61A Union Civica Street AJ Galasa Quezon City. Idinto ang bigmet tinang iturong ng Honda TMX 125 ang Renante Ringen agtawan ti upata pulket upata nasawaan ken resident ti Barangay 22 agdildilan iti ilit San Juan. Nilanad iti police blotter bayat adumaldalyasa ti Honda ADV nagturong nga agpaabagatan ket ditasan na an ripar nga damit ti kapada na motorsiklo o sumungsungad ang itun dati panagdinumpang dagitoy. Gapoy ti retoy nagsagap ti sugat ti driver ti Honda ADV kadwa na pay ang nasugatan ti kalubon na an nilaylan ni Gigantone agtawen ti 25 awan na nasawa ken residente ti barangay Plainview, Mandaluyong City. Pakramanan pa ti driver ti Honda CMX na sirino na itaray ditoy iti balay pagagasan para itinaanan na apan na katamingda. Kaya na muna na pagtutulagan dagiti agsinumbang ira partido ni baklay ti driver ti Honda CMX ti magastos ng iturong ti Honda ADV nagdagob ti 35,000 pesos. Bomborong kimuyog para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Ken consistent number 1 dito La Union. Basta Radyo, Bombo.